gayat ka. Sunata anay gamer iti ayan ang nagtaon kaunggan to'y puso. Lahi iti kayarigak ka wen sika inararapa ako napatek ka to'y puso ken bigla jak kaya amapukaw ka den na sikalaeng iinay ayat ko iti ita kenti aganayon sikabiyag ko makaiga po no apay naragsak ti lubong ko sikalaeng iinay ayat ko sikalaeng usal dato'y biyag ko napatek ka dito'y puso wen sika dinay ayat ko. Lahit iti kayarigak ken ka wen sika ti inararapaan